We speak to the heart of every woman. Phakama mfazi. Only here, where your voice matters. Real man is not violent, and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Ivukani FM sisikhwelo sakho esikusasazela ku-90.6 98.4, naku 99.9. 27 imizuzu ibethile intsimbi ka-10 o'clock singelile ke kuphakama mfazi uyayazi ke mphulaphula into yobana ke xa kungolwesibini sithi sijonge izinto ezithi zibe zichaphazela abafazi kwiri yethu yesibini namhlanje ke njengoba besenditshilo into yobana ke lixesha likaphakama mfazi ngoku indawo apho siphakamisa ilizwi labafazi siphakamisa ulwazi siphakamisa amandla ethu njengabafazi ekuhlaleni. Today we are unpacking a very important and sensitive conversation: gender-based violence and HIV, the hidden connection no one talks about. Kodwa ibaluleke kakhulu kubantu basetyhini bethu. Namhlanje ke sincokola noNombeko Mpongo. She is a community liaison administrator. Uza kusincedisa ke nake into yobana masinyuke liqhina. Kutheni abantu basetyhini kusafumaniseka into yobana bayachaphazeleka okanye bayahlukumezeka when it comes to into ene-HIV. Apho ufumana khona indaba ye-gender-based violence, you will also get indaba ye-HIV khona. So kuthiwa ke ngamawele ezi zinto zombini, because ke i-research ibonakalisa ukubana ke abantu basetyhini abaphila kumakhaya anobundlobongela banethuba eliphezulu lokubana bangosuleleka yintsholongwane kagawulayo, nto leyo ithi i-gender-based violence ne-HIV ngamawele, so asikwazi ukuzohlukanisa. Kwaye ke uphando lwe-UNFPA luthi ke amadoda akwi-40% abe abandakanyeka kumakhaya ane-GBV kwindawo zethu esihlala kuzo asemngciphekweni wokuba abe ayachaphazeleka nawo yi-HIV, nto leyo ithi ke xa amadoda engu-40%, abantu basetyhini, double the number, meaning that 80% wabantu basetyhini bona bathi babe semngciphekweni xa bephila kumakhaya anobundlobongela wokuba basuleleke yintsholongwane kagawulayo. Double risk, double danger. So today sifuna ke ukuthetha ngenyaniso engathethwayo ukuba udlame oluphazamisa umzimba aluphazamisi umzimba kuphela, luphazamisa impilo yengqondo nefuthe lisenza abantu basetyhini bangakwazi ukuzikhusela ekubeni babe bawusuleleka yi-HIV. This is a very important conversation for every woman, every family and every community. Khona ke nasimbambe ngoZoom, we're also live on our Facebook member. Good morning and thank you so much for joining us. Mola Chuma. Munjani? Ndiyaphila kwazi njani wena? Ndiyaphila nami enkosi akhonde awufresh mntana sekhaya. Nguwe wedwa ke umntu ofresh ngoku thina amandla aphelile because i-end fatigue isibambe manzonzo mntana sekhaya. Andikwazi wena uba wenza njani, ungasishirela Ndikhephe ntombi izolo. Oh, okay. I can want. Yewethu namhlanje we are linking i-GBV ne-HIV and yi-conversation lena ekungathethwayo kakhulu ngayo kwimizi emininzi okanye kwindawo esihlala kuzo ezininzi. Kufumaniseka ke into yobana ke 40% of amadoda ahlala kwimizi okanye akwi-situations okufumaniseka into yobana there is GBV asemngciphekweni wobana abe ayosuleleka yintsholongwane kagawulayo, nto leyo ke ethi xa sifika kubantu basetyhini inamba iyaphindaphindeka kabini, which is 80% of amanina akwi-situations ze-GBV. Chances are very much high into yobana lo mntu lowo angathi abe uza kosuleleka yintsholongwane kagawulayo. Yenziwa yintoni loo nto leyo? Oh, molweni kwakhona ukuchuma nabaphulaphuli. Into le exhaphakileyo and abantu abaninzi bayawurelate nayo. Siqale phaa kula ABC wakudala ungasekho effective ngoku. Kukho la B uthi be faithful. So siyithatha apho ke ngoku into kokubana ukuba awukho faithful, lo mntu ukunye naye yena abe faithful kuwe, ube wena ungekho faithful kule relationship yenu, loo nto yenza into kokubana kubekho ozawuphuma
afumane i-HIV ngaphandle abuye azoyinyanzela apha endlini, ndithi uyayinyanzela ke kuba akacengi uba makusetyenziswe ikhondom and akayi-initiate ikhondom. That is violating amalungelo omntu, and that is GBV, because uyayazi uba uwenze ntoni phi, kodwa uyabuya uzoyenza apha endlini ube uyazi okokubana ubeka omnye umntu emngciphekweni. Iye ke ngoku kulaa nto ibisetyenziswa kakhulu into okokubana abantu abangootata abathesti. Ndifuna ke nindive kakuhle baphulaphuli kule comment yokuqala, andithanga umntu ongumama okanye ongutata, ndithe umntu uphuma ngaphandle abuye azokwenza i-HIV infection ngaphakathi, expose omnye umntu obengakhange aphume ngaphandle. Size ke ngoku kulaa mcimbi into yokubana abantu abangootata most of the time baye bangathesti, bazitheste into okokubana unkosikazi ukhulelwe. Unkosikazi xa ekhulelwe yena axelelwe into okokubana u-HIV positive or not, ukuze kuzokwazi ukhuselwa umntana. Yena esawubuya unkosikazi athi mna ndingunkosikazi HIV negative, acinge fanuba naye u-HIV negative, kanti ayikho njalo. Uyakwazi into okokubana ulale nomntu kanti wena unaye i-HIV ungamniki yena laa mntu. So ke ungathi unkosikazi esawuvela ukuba ibinguye lo ebethestile kuqala, regardless uba ngubani obe-infected kuqala, uqalisa imbambano abethwe umntu. Siyayibona ne? Size ke ngoku kule nto kokubana xa kuthethwa ngokuxhatshazwa kwamanina, ukuxhatshazwa kwabantwana, ukuxhatshazwa kwabantu abakhubazekileyo, ukuxhatshazwa kwabantu abadala abangakwazi uzilwela, bonke aba bantu sithetha ngabo, loo nto ibenza into okokubana after zonke ezo sexual violence actions bazifumanayo babe semngciphekweni wokosuleleka. Siphinde sikwathetha ngabantu banye abanamali, baxhomeke kwaba bantu banemali, bahlala nabo ezindlini okanye bakwi-surroundings zabo, aqonda umntana uba hayi ndifuna isonka, ekhaya kho sonka. Utata ubani phaa evenkileni okanye utishala ubani phaa esikolweni uthe angandithengela isonka, provided ndiyanikezela into yoba abelane ngesondo nam. That is violating ii-rights zalaa mntana. That is violating ii-rights zalaa mntu ungakwazi ukuxhomekeka kuye because yena akanamali, into anayo ngumzimba wakhe. And wenzwa into okokubana azibone eyipart yale nto enzekayo. Yile nto xa kuthethwa nge-gender based violence soloko kusithwa ebethanda umntu. Kunyanziwe, the person ebengena-choice. And the person oncedayo akathi ndiza kunceda kuba ufuna ndikuncedile, ufuna into from your side. And ke ngoku the only thing onayo wena ngumzimba wakho. Sigqibe sithi ke yonke abantu bayathengisa, kanti aba bantu bathengiselwayo abakho willing to offer support because you are not gaining anything. Unepartner yakho, unonkosikazi okanye umyeni wakho, but wena usebenzisa umntu ohluphekayo ukuze ukwazi into yoba umnike le nto. Ubunomnika without into yoba akunike isondo, but sisebenzisa thina as ukuviolata amalungelo abo ngegain unnecessary for thina bantu abenza ezo zinto. Ithi ke ngoku xa sithetha ngezi zinto, zizinto abantu ekuhlaleni abangathandiyo uzijonga into yobana hayi wethe beyonceda, ayibonwa as i-gender based violence. Beyonceda phaa kwabani and naye umncedile, kutheni uzayithetha because kaloku uzawungaphinda amnike, uzawulamba alambele obani. Benzawubuza Nombeko, but I think you've already responded to that question yobana poverty ichaphazela njani, because kwelinye icala organizations and urhulumente is working so very much hard to make sure into yobana izinga lokosuleleka kwabantu intsholongwane kagawulayo liyehla. Ngoku kukho this link ethi we should not only focus ekubeni masifundiseni abantu ngokuzikhusela ekubeni bangachatshazelwa yintsholongwane kagawulayo, but masijonge nakwelinye icala where there is GBV, chances are very much high into yobana abantu bangosuleleka yi-HIV because amandla abo ayoxuthwa during that period.
ungabi na voice uzibone ungenayo i-voice yokwazi ukuzithethelela uthi okay fine, I don't have a problem with us having sex, but xa sisabelana ngesonzo at least masisebenzise isikhuseli. Yeah, understand. So but ke ngoku with into yobana ndilambile apha and kuyaziwa into yobana ukuze ndibe ndibhatalelwa irent, lo mntu lona ndiyayazi into yobana ndibhatalela irent, ii-bills zam ukuze zibe ziyabhatalwa towards the end of the month, ndirelaye kulo mntu, so andinalo ilizwi lokubana ndibe nembono mna apha because of my situation at this particular moment. Lo mntu lona uzawukwenza nantoni na apha emzimbeni wam ndizibone sendisuleleka intsholongwane kagawulayo. Singayincothula njani loo nto leyo as a society and as people nje individuals? Kubalulekile into kokubana si-creator and we belong to safe spaces. Dawumane ndiyithetha qho sidibane. Yeah. Because xa une-safe space, lo ucinga fanuba ukunyanzela omnye umntu to pay ngesondo xa kungekho loo nto, ukuba angabhilonga to ispace apho afundiseka khona ukuba le nto ayiyo, ubunoyenza, ubunomnceda umntu without the expectation of sexual satisfaction komnye umntu. Izawumenza wena mntu ufuna loo nto ungakwazi uyenza komnye umntu because uyayazi ufundisekile. I-problem yethu into okokubana asifuni ukufunda until sizibhaqe sisitsha. Siyayazi uba kufanele uba siphila njani. Sikhulisiwe sixelelwe into yoba u-A no-B no-C akekho right. Iwari ke into okokubana kwezi practices zethu zingaphucukanga sizenzayo kuba kuzawuthi kuphi kube kuphi, igeneration elandelayo izawube injani. So ithi into ibalulekile into okokubana wena mntu ungenanto, find ezinye indlela zokufumana into ngaphandle kokokubana ube sisigxeke sento okokubana wena kufuneka ulelwe, be it or a male or a female, because yenzeka both sides. Yenzeka both sides. Ndifuna uyigxininisa leyo into. And ke ngoku zama into yoba seek i-support, and ndiyayazi uba ndithetha le nto kunzima kakhulu. I was engaging with young people. Batsho bathi kunzima into yoba uthi kokwenu kumnyama, akho sonka, abakho abazali bonceda, and then the only thing onayo sisiqu sakho. Seek help, talk about it. Sukuba ne-demands higher than i-needs zakho. Izidingo zakho mazibe yile nto iyi-priority kuwe. Sukufuna isihlangu sikanokutsho nefoni ebitheni ube uyazi uba wena into onayo ayilungi, ayifikeleli kuloo nto. Umzali subona ubani okhile, omnye utata nomnye umama, ube ne-peer pressure yofuna uba kwenzeka izinto, because le peer pressure yabazali siyibuyisele ebantwaneni. Uzawufika uNombeko egodukile ebheke ekhaya e-Eastern Cape or kwenye province esuka endaweni. Kukho expectations apha kuDisemba, kukho expectations ezizawukwenza abantu kanye ngoku nje basetha nje into baqonda uba ukuze ndikwazi ufikela ekhaya ndenze u-A no-B no-C mandikhawuleze ndokwenza into ethile isondo. So that ndizawufumana i-15,000 ezawukwazi undisustaina xa ndifika ekhaya nam ndibonakale njengomntu ozawuba nelizwi. I get that. Yes. You've mentioned indaba yobana we need to create a safe space for ourselves. Kwindawo esikuzo, kwindawo esihamba kuzo, kwindawo esizi-associate kuzo. Do you think esinye sezizathu sokuba kube nzima into yobana amaxhoba wohlukumezo wabantu abahlukunyezwayo babe bazawuthetha freely about ukuhlukunyezwa kwabo? Mhlawumbi ndihlala nale boyfriend endlini at this particular moment, Nombeko, and andiphangeli, nguye umuntu ophangelayo apha endlini, and sexually he is abusing me, and ndiyonqena mani ukuza kuNombeko ndizokhe ndithethe ngale nto ubana hey chomi, ndinale ngxaki mani endlini, and I always, whenever we are about to when sexual intercourse is concerned, ndisoloko ndifilisha into yobana I'm being sexually abused by this particular person. Maybe I'm overthinking this. I decided umuntu into yobana, you know what, let me rather stay with ingxaki zami endlini because akho safe space.
Into ebanzima ke ngoku kukuba what were you thinking before ube kule situation? So ndisoloko ndisithi ebantwini as much as uba siyazi uba phambili besijaja sibaleyibhelisha abantu singayazi Yeah. uba sizaba kwezo meko. Xa ukuloo meko mntase. Ukuloo meko, and to prepare yourself, zikhona izinto na online into kokubana ubuze emntwini, you can use i-voice yomnye umntu, usebenzise anonymous, seeking help. It's very, very important into yoba fumana uncedo xa unengxaki. And the minute uzazi uba uyayi-identifya as a problem, it means it is a problem. And it's a good Yeah. step for wena mntu wayo into yoba uyi-acknowledge, because that's when you are able to seek help. Awukwazi uthi ufuna uncedwa kanti awuziboni unengxaki. So funa uncedo, sukuzika wedwa. Sukuzika wedwa, because zonke ezi zinto uba sibona ii-cases ezininzi ze-gender based violence zikhona because abantu bathule. Last week I had a 20-year-old erechiweyo, ngumntu olula ukumfumana into yoba ngubani, but uthe akazukwazi uyomangala. And the girl is wounded, she's broken. Ureyitshwe the whole night ngumntu, wamcenga sebenzisa ikhondom, wamthini, umbethile, umkrwitshile, urongo, but still uyoyika uyomreporta. And my concern when I was chatting with her during counseling, ndithi kuye ingase ngenye imini uyazi okokubana ukureporta lo mntu is to protect other young girls from kuye, because ezi strategy asisebenzisileyo kuwe sesazazisebenzisa nakwabanye abantu, because yi-vulnerability ebinganqandeka le ubukuyo. But ke ngoku awukho comfortable because uyoyika into yoba funeka uquqe ekhotho wenze zonke ezo zinto iku-affecte emsebenzini. So ibaluleka into okokubana sukoyika ukufuna ukuncedwa, sukoyika ukwenza izi-steps ezikhokhelela ekubeni lo mntu wenze into abe uyatshutshiswa, uyaphendula ngobumdaka abenzileyo. People must come up front and report. Uyabulawa xa ungayithethi. Ukuba umntu uthi ndiza kubulala ikhe wayithetha, ukubulala ngokuthetha nje loo magama, because wena uphila uba ngungcipgciphu. You rather die for truth. Nambeko wethu masivale mntana sekhaya. Singancokola kusephandle kodwa ke siyabulela kakhulu sisimane ngokusiphokozela olu lwazi. Kusoko kuluvuyo wethu kuba nawe enkqubeni. Thank you so much. Bye. The first woman We speak to the heart of